ha quintà inavant. Ün hom veva duos figls. Quel plü giuven ha dit al bap: Bap, dà'm oura la part da l'ierta chi tocca a mai. Sün quai ha spartì il bap seis possess sün seis duos figls. Davo ün pêr dis ha vendü il figl giuven tuot sia part ed es i a l'ester cun sia munaida. Là ha el vivü splendidamaing ed ha sguazzà tuot quai ch'el vaiva. Cur ch'el nu vaiva plü nüglia es ruott'oura üna gronda famina in quel pajais. Lura l'es quai i mal a man. Finalmaing ha'l chattà lavur pro ün hom dal pajais, quel til ha tramiss oura sülla champogna a perchürar ils chucals. El vaiva üna tala fom ch'el füss stat cuntaint eir be cul pavel dals chucals, ma perfin quai nu das-chaiva'l tour. Per finir è'l i in sai ed ha dit: Ils lavuraints da meis bap survegnan daplü co quai chi sun buns da mangiar ed eu mour qua da la fom. Eu vögl ir pro meis bap e til dir: Bap, eu m'ha inchargià cun cuolpa davant Dieu e davant tai. Eu nu merit plü dad esser teis figl. Piglia'm in teis servezzan sco ün da teis lavuraints. Ed uschè es el i vers chasa da seis bap. Quel til ha vis a gnir fingià da dalöntsch e plain cumpaschiun l'es el currü incunter, til ha branclà e bütschà. Bap, ha dit il figl, eu m'ha inchargià cun cuolpa davant il Segner e davant tai. Eu nu sun plü degn dad esser teis figl. Ma il bap ha clomà a seis famagls: Fat svelt e pigliai oura il meglder büschmaint per el, mettai ün anè vi da seis daint e til dat s-charpas. It pel vadè ingraschantà e til mazzai. No fain üna festa e stain allegers. Meis figl quia d'eira mort e viva uossa darcheu. El d'eira i a perder, uossa è'l darcheu chattà. Ed els han cumanzà culla festa. Il figl il plü vegl d'eira amo adüna coura sün la champogna. Cur ch'el es tuornà, ha'l dudi a chantar e sotar. El ha clamà nan pro sai ad ün dals famagls e ha dumandà che cha quai vöglia dir. Quel ha dit: Teis frar es tuornà e teis bap ha fat mazzar il vadè ingraschantà, perche ch'el til ha darcheu survgni inavo san e salv. Inaquella il frar vegl es stat spermalà e nu laiv ir aint in chasa. Finalmaing es gnü oura il bap ed ha provà da'l persvader. Ma il figl til ha dit: Tü sast bain, tuot quists ons n'ha eu lavurà e schaschinà per tai sco ün sclav, mai nu sun eu stat malobediaint. Che n'ha eu survgni per quai? A mai nu vessast mai dat gnanc ün boc, per ch'eu vess pudü far üna festetta cun meis amis. Ma quel qua, teis figl, ha sguazzà teis raps cun schluonzras e uossa vain el a chasa e tü mazzast be dalunga il vadè ingraschantà per el. Meis figl, ha dit il bap, tü est adüna qua pro mai e da tai es tuot quai ch'eu n'ha. Nus nu vain pudü far oter co da far festa ed ans allegrar, perche teis frar d'eira mort e uossa es el darcheu in vita. El d'eira pers e uossa es el gnü chattà.